Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы скъолаты бындурон цалцӕг. Ныртӕккӕ куыстытӕ цӕуынц Камбилеевскӕ ӕмӕ Ногиры. Аразынмӕ бавнӕлдтой ӕрӕджы, фӕлӕ сын бантыст бирӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Камбилеевскӕйы фыццӕгӕм скъола нымад у нӕ республикӕйы егъаудӕртӕй иуыл. Ам ахуыр кӕны минмӕ ввахс сывӕллоны. Бӕстыхай арӕзт ӕрцыд 90 азты ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ цалцӕггонд нӕ уыд. Арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой майы. Ныртӕккӕ уал ракалдтой рудзгуытӕ ӕмӕ дуӕрттӕ. Ссыгъдӕг кодтой къултӕ ӕмӕ аластой бырӕттӕ. Бавнӕлдтой сӕрдӕн куыстытӕм. Ивынц бӕстыхайы сӕр дӕр. Абон нӕм кусы 30 адӕймагӕй фылдӕр, иуылдӕр сты алыхуызон специалисттӕ, къуылымпыдзинӕдтӕ не ййафӕм, алцыдӕр цӕуы графиктӕм гӕсгӕ. Мӕ тагъд рӕстӕджы хъуамӕ нӕ куыст разына. Егъау куыстытӕ цӕуынц Ногиры дыккӕгӕм скъолайы дӕр. Объект у 5000 квадратон метры. Кусджытӕ пайда кӕнынц нырыккон ӕмӕ хӕрзхъӕд арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Ежедневно у нас только разнорабочих у нас работает на данный момент 15 человек. У нас техника работает, ну, две кровельные бригады работают у нас, ну, инженерные сети тоже выполняются, сантехники, электрики, все работают вроде с утра до вечера. Аразджытӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц афонмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ горӕтгӕрон районы администрацийы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй цӕттӕ сты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрмӕ дӕр. Школа в Камбилеевке состоит из двух блоков. Мы ремонтируем только пока один блок и разрабатываем проектно-сметную документацию на строительство вместо второго блока. То есть второй блок, вот четырехэтажное здание, оно ремонтироваться не будет, поэтому часть учащихся мы разместим в этом блоке. И если не будет хватать мест, то в Камбилеевке есть девятилетняя школа, часть из этих учеников пойдет туда. Если у нас будет какой-то хотя бы небольшой срыв, то в Ногирской школе, в другой уже капремонт завершен. Мы его 1 сентября будем уже открывать, эту школу, дети смогут перейти. Горӕтгӕрон районы кӕцыдӕр скъолаты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ныридӕгӕн кӕронмӕ сӕххӕст кодтой. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз сцалцӕг кӕндзысты фараст ахуырадон уагдоны дыууӕ федералон программӕйы фӕлгӕты. Калоты Дзерассӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.